Baik lagi bareng gua DJ Tinkai Bin Wikai alias Tiki Bin Wikai. Kali ini gua bakal nonton video yang gua bikin hashtag Om Telolet Om. Kita tonton kawan. Tunggu sebentar. Ini video dari teman-teman gue yang gue sengaja rekam satu orang satu sampai mereka ngerasa bete. Mereka gue paksa buat pamit satu-satu nih karena mereka sedang bekerja. Gue ambil. Ini buat teman-teman gue yang jelek mukanya, sorry aja, gue emang jahil. Om Telolet Om itu berasal dari negara mana ya? Negara Indonesia yang jelas ya, nggak ada orang luar negeri yang bilang telolet pertama kali. Gua yakin itu dari Indonesia. Oke, kita mulai tonton video bikinan gue. Ini namanya reaction saat lo nonton video bikinan gue yang terbaru Om Telolet Om versi teman-teman gue di dalam satu party. Yo! Joget! Joget kalah! Yoi! Wis, ini namanya si Nita ya, admin produksi nih. Dia pengen terkenal katanya, bilang Om Telolet Om. Wis, ini yang kedua nih, Om ganteng katanya. Ini si Nisa nih, ini artis dangdut nih, artis dangdut. Dia masih jomblo katanya. Ini Yuli nih yang alisnya panjang nih. Yuli yang alisnya panjang, wis ini siapa nih? Ini Pak Firman nih yang punya QC nih. Om Telolet Om. Yang anak buahnya namanya Sila ini. Wih, ini Nana Krip, Nana Karet. Wih, ini satpam gokil nih, Us. Ini Sila ini. Pusing Sila. Apaan bahasanya itu susah. Ini si Mei nih. Yang gantiin gue nih, asik. Ini Putri. Udah. Ini putut nih. Telolet Om. Ini buat anak-anak yang nonton. Hati-hati nih anak-anak yang nonton nih. Wis Ali Ajis. Nah ini Adi. Ini Awi nih maskot nih. Ubi jadi ngantuk. Babi. Awi maskot. Bangun Haji Kempet nih. Om Telolet Om. Ini Dani Ayong nih, hashtag Dani Ayong. Om telat Om. Hashtag Dani Ayong. Ini si siapa ini si Bogel, Andri Bogel. Ini dia lagi puyeng nih. Telolet Om. Ini acting yang kedua kalinya. Om Telolet Om Telolet Om, gue juga bisa. Telolet Om. Yoi, this is reaction of video Om Telolet Om. Telolet Om. Telolet Om. Teman-teman gue nih. Om Telolet. Gue sendiri nggak bikin Om Telolet Om karena nggak ada yang nyuting gue, dan gue selfie juga susah nih. Keadaan gue udah terlalu sumpah, kayak udah terlalu capek gue sama pekerjaan gue yang begitu berat. Om Telolet Om. Om Telolet Om. Telolet. Tapi mereka bisa ya? Kenapa mereka bisa? Keren sekali. Telolet Om. Ini orang-orang yang mau gua suruh Om Telolet Om. Sebenarnya ini kata-kata Om Telolet Om itu berasal dari kata temen gua dari Jawa Tengah ya. Mereka hiburan tiap mungkin sore atau di kala pulang sekolah ya. Rata-rata sih anak sekolah ini yang seperti ini yang bikin Om Telolet Om yang sampai
yang sampai ke luar negeri. Jadi ngantuk, babi pada ngantuk. Telolet om. Udah. Om, telolet om. Booming Om, sampai telolet. ke luar negeri. Om, telat om. Sampai telat. Ronaldo, Messi dan yang lainnya Om, telolet om. bilang om, hashtag om, telolet om. Gua nggak tahu ini penting atau enggak, yang jelas gua harus ngikutin. Yo, trending topic. Thank you yang buat udah nonton. Subscribe ya. Thank you.